Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Журналистсем пичетпе ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура паллӑ турӗҫ. Иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетсе чи тивӗҫлисене чысласси калем ӑстисемшӗн чӑннипех те пысӑк уяв. Килнисене уяв кӑмӑлӗ алӑкран кӗнӗ-кӗменех ярса илчӗ. Оркестр калакан хаваслӑ кӗвӗ тӗрлӗ курава йыхравларӗ. Чыслав пуҫланиччен Михаил Игнатьев республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш кӗнеке издательствин иртнӗ ҫул кун ҫути курнӑ кӑларӑмӗсемпе кӑсӑкланчӗ. 180 тӗслӗ тӗрлӗ литература хушшинче ӑна ытларах ача-пӑча валли тӑван чӗлхепе пичетленнӗ кӗнекесен пахалӑхӗ интереслентерчӗ. Уяв программи пуҫлансан пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ саламласа кӑткӑс та яваплӑ ӗҫре ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума сунчӗ, хӑй журналистсене шаннине палӑртрӗ. Пичетре нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн «Советская Чувашия» хаҫатӑн тишкерӳҫи Алена Ткач, «Чебоксарские новости» хаҫатӑн тишкерӳҫи Вера Фомылина тата СВ Пресс издательствӑн пуҫлӑхӗ Александр Врашкин Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗҫ. 10-15 ҫул хушшинче республика пӗлтерӗшлӗ проектсем пирӗн пулчӗҫ. Вот калӑпӑр, летопись календарӗ Чӑваш Ен кашни кун паллӑ событисем мӗнле пулса иртнӗ, вӗсене кӑтартса патӑмӑр. Олимп чемпионӗсемпе призерӗсем пирки тепӗр проект пулчӗ. Чӑваш Ен турист ҫӗршывӗ текенни, калӑпӑр, пирӗн ентешсем, советсен геройӗсем, Россия геройӗсем, мухтавӑрсен тулли кавалерӗсем ун пек проекта турӑмӑр. Чӑваш Республикин информаци министрӗ Александр Иванов иртнӗ ҫул ҫитӗнӗвӗсем тата килес ҫул мӗн тума палӑртни ҫинчен каласа пачӗ. Чылайӑшӗ Раҫҫей тата республика шайӗнчи Хисеп хучӗпе Тав ҫырӑвне тивӗҫ пулчӗ. Журналистсен пӗрлӗхӗ ҫулсерен паракан виҫӗ преми лауреачӗсене уйрӑмах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗҫ. Ҫемен Элкер ячӗллӗ премие «Грани» хаҫатӑн пай редакторне Ирина Павловӑна тата Наци радион аслӑ редакторне Алина Герасимовӑна пачӗҫ. Эпӗ Чӑваш наци радионче ача-пӑча кӑларӑмӗсене улттӑмӗш ҫул кӑна ертсе пыратӑп ӗнтӗ. Ачасемпе ӗҫлеме питӗ кӑсӑклӑ, интереслӗ, анчах ҫав тери кӑткӑс тесе калас килет. Анчах та мана ҫак ӗҫре эпӗ Тантӑш хаҫатра республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен хаҫачӗн редакцийӗнче 18 ҫул ӗҫлени пулӑшса пырать. Тепӗр чух ача-пӑча кӑларӑмӗсене хатӗрлекен ӗҫӗ вӑл курӑнсах та каймасть, ун сасси эфирта янӑраса та каймасть. Анчах та пирӗн ӗҫе хаклани, ҫакӑн пек асӑрхани вӑл кӑмӑла ҫӗклет кӑна мар, вӑл ӗҫлеме вӑй кӗртет. Хавхалану кӗртет. Ҫавӑнпа та малашне те пирӗн ачасем тӑван чӗлхепех калаҫса ҫитӗнччӗр, чӑваш пулсах ӳстӗр тесе хамӑртан мӗн килне йӑлтах тӑвасчӗ. Журналистсен Николай Никольский ячӗллӗ премине Халӑх шкулӗ журналӑн редакторӗ Олег Кульевпа Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗ Наталия Захарова-Кульева тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗш премие вара Леонид Ильин ячӗпе хисепленекеннине Чувашия патшалӑх телерадиокомпанийӗн радиокорреспондентне Ирина Паргеевӑна пама йышӑннӑ. Паллах, Леонид Ильин ячӗллӗ премине тивӗҫни маншӑн питӗ пысӑк чыс. Ҫак ӗнтӗ вӑл мана тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хистет. Конкурса эпӗ хамӑр ял радио кӑларӑма тӑратнӑччӗ. Унта эпир ытларах ӗнтӗ ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене ҫутататпӑр, районсене тухса ҫӳретпӗр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ экологи ыйтӑвӗсене те айккине хӑвармастпӑр. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен террора хирӗҫ конкурса Чӑваш театрӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хушшинче пирӗн ӗҫтешсем те, Надежда Андреевӑпа Алексей Енейкин. Ҫак конкурс пулать тесен нумай ӗҫ ярса патӑмӑр. Анчах та вӗсем суйласа илчӗҫ Тани Юн ҫуралнӑ кунне халалланӑ сюжета. Кӑсӑклансах ӗҫлерӗм. Етӗрне районне вӑл ҫуралнӑ яла та кайса килтӗмӗр. Архивра та ӗҫлерӗмӗр. Ӗлӗкхи вӑл Максимов Пушкинскийпе ӳкернӗ фильмсене тупрӑмӑр. Театрта та пултӑмӑр. Пирӗн журналистсен пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Вӗсем хушшинче юрӑҫсем те пур. Шӑпах вӗсем ҫамрӑк артистсемпе пӗрле уяв каҫне икӗ хут ытларах хаваслӑхпа илем кӳчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Павел Иритков.